وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хьай бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, Ша шуьга омра до шуна, шайга белла хилла болуш болу тешамаш аша кхочушбар, шаьш адаман юкъахь кхел ечу хенахь а, муьлххачу хьолехь а нийсонна тӀехь хилар, нийсонна тӀехь кхел яр. Ша шуьга хьоьхуш дерг гӀолехь дерг ду шуна, массо а ма хезаш ву Ша, гуш ву Ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь боху: «وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط». Нагахь санна цхьана юккъехь нийсо еш хьо валахь, хьукам деш хьо валахь, нийсаниг алалахьний, хьукам нийса делахьний. Аьтто бар алий, ницкъ бар алий, даьӀахк волуш волниг, гӀийла волуш волниг эшаш ма велахьний, нийса дош деллиг дӀааларций хьукам нийса делахьний боху. АллахӀан чӀогӀа дукха деза нийсо яр. Ша ву и нийсо еш, зулам дезаш вац иза. Шен лайшкара а зулам дезаш вац иза, зуламхошна бекхам бийр болуш ву иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай Делан халкъах цхьаьна дина зулам дарх. ХӀунда аьлча ахь зулам а дина, цо дина хила долуш долу доӀанна Далла юкъахь цхьа а пардо дац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана ца кхачахь а, ахь зулам дина хила волуш, дина хила долуш долу, хьуна гонахьа хьийзаш ду хьуна, цкъа мацца а оцу доӀано хьо лоцур волуш ву. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала дерриге халкъ вай хьалагӀиттор ду Цо. Махьшар майдане дӀагулдийр ду Цо. И мах тӀебалор бу, цхьа мийла тӀебалор бу аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хенахь хӀора ву а адам ша лелийна долуш долчу хӀумане хьаьжна, ша дуьнен чохь дӀадаьккхина долуш долу дахаре хьаьжна, хьацаршкахь хир бу боху. Цара хьацаршкахь хир бу хьуна голлалц хьацар баханаш а, гӀад юккъалц хьацар баханаш а, накхана тӀе кхаччалца а, садаӀчул бете хьалакхаччалц хьацар баханаш хир бу оцу дийнахь. Хала де дуй, сан бусалба вежарий? И де вайн хӀоранна а, цхьа а юкъара ма ваккхалашний, хьайна тӀе дӀа ма хьежаделахь хьо, со вай дерриге цигахь хир долуш ду шуна. Оцу дийнахь АллахӀ Делан Ӏарш хьуьндах кӀелахь цхьа Делан лайш хир болуш бу. Царах багарбинчара хьалхарниг хьовсийша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ворхӀ вуьйцучарах цхьа уггар хьалха хьахийнарг муьлха ву? الإمام العادل, нийсо еш хила волуш волу имам ву-кх. Оцу имам аьлча, цу юкъе вогӀур ву хьуна муьлхха адаман хьалхаваьлла хила волуш волу куьйгалхо. Ша верриге а оцу юкъа вогӀур волуш ву хьуна, бусалбачу нахана хьалхаваьлла хила волуш ву ша верг куьйгалхо, адаман хьалха а ваьлла, и адам шена тӀаьхьа а хӀоттийна волуш хӀора бригадир тӀе дуьйна дӀа а вахьа, дӀадо буьххье хьалакхаччалца, ша верриге а оцу юкъа вогӀуш ву шуна. Нагахь санна и нийсонна тӀехь вуй, оцу шена тӀаьхьа хӀиттина болуш болчарна ямарта воцуш, тешаме волуш, нийсонна тӀехь и валахь, даиманна нийсонца кхел еш и валахь, нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь болчаьргахьа и валахьа, цхьа а шеко йоцуш, оцу дийнахь АллахӀ Делан Ӏарш хьуьндах кӀелахь хир волуш ву иза. ما من أمير عشرة إلا أتى الله مغلولا يوم القيامة لا ينطقه إلا العدل. Нагахь санна ша дуьнен чохь нийсо еш хилла вацахь, кхана догӀучу къематде 10 дагана хьалхаваьлла бен и вацахь, кхана догӀучу къематдийнахь шен куьйгаш гӀемаш бахна валор ма ву иза боху. Шен куьйгаш хӀокху борташ тӀехьа дӀа а лаьцна, куьйгаш теттина хьавалор ву иза кхана догӀучу къематдийнахь. Цундела хьалхавалар, адаман хьалхахӀоттар иза кхераме хӀума ду иза, хӀунда аьлча нийсо ца йинчул тӀаьхьа Далла хьалха чӀогӀа доккха жоп хир долуш долу дела, доккха жоп доьхур долуш долу дела цигара. Ай бусалба дин, ай бусалба вежарий, нийсонан дин ду хӀара. Нийсо хьоьхуш дин ду хӀара, нийсо лелае бохуш дин ду хӀара, нийсонна тӀехь болуш болу нах хьастош дин ду хӀара, нийсонна тӀе дӀабевлла зуламхошна кхерам луш дин ду хӀара. ХӀо исламан нийсо еза, хӀо исламан зулам чӀогӀа ца деза хьуна. Цундела АллахӀ Делан уггар гергара нах, пайхамараш, элчанаш, цу тӀехь баьхкина хила болуш болча Делан гергарчу нехан, Къуръан, суннат дезаш, ялсаманенга шовкъе хилла, ялсамане яккхийта делла хила болуш болчеран гӀиллакх ду иза, церан дахар ду и нийсо. Пайхамараш, Делера салам-маршалла хуьлийла царна, церан уггар хьалхара гӀиллакх ду иза, церан уггар хьалха куц ду иза, нийсо еш хилар, зулам деш ца хилар. Царах уггар коьрта ву хьуна АллахӀ Делан халкъах уггар везнарг, АллахӀ Далла уггар дукха везаш хила волуш волу, пайхамарш юкъахь тхьамда хила волуш волу, пайхамарш мухӀар тухуш, тӀаьхьара замангахь къематде даллалц хьалха ша ваийтина хила волуш волу Ӏабдуллах кӀант Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элча ву шуна. Уггар нийсо еш хилла а, уггар зуламах ларвелларг ву иза. Иштта тӀаьхьара вай замангахь бусалба дин толлур ду ша, бусалба дин сакхталлаш хьа а лагӀор ю ша, и бусалба динна нийса ца хилар, и зуламе дин хилар нахана билгалдоккхур ма ду ша аьлла, хаза нехан санна шайн дуьне Ӏилма дош хила волуш волу, тӀаккха цхьана Ӏелам стага, кестнера Ӏелам стага таллам бина. Бусалба дин теллина цо. И бусалба дин толлучу хенахь уггаре хьалха вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дешна цо. И жима волчу хенахь дуьйна цуьнан хилла долуш долу хьал, ша дерриге кега а дина, лаца хӀума ца карош, хьан ала хӀума ца карош, шена йист даккха хӀума ца карош, Делан элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ерриге сират еш хилла цо. Тахана вай бусалба делахь а, вайн Делан элчанан сират ца ешна вай. Вай хийла ду, ай бусалба вежарий, вайга ваийтина хила волуш волу уггар веза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар Ӏамош дац вай. Тахана санна цуьнан дахар Ӏамо аьтто ца хиллера вай. Беллаш вай карахь йолуш йолу телефонаш пӀелг таӀийчхьана, чохь хаза нехан санна Делан элча вуьйцуш меттигаш бу. Шорта дӀахьоьхуш ду вайна хӀетте а, вай чӀогӀа гӀийла ду кхуза балхана. Цо бусалба дин Ӏиттаршархьама телла а теллина, цул тӀаьхьа цуьнан билгалдаьлларг дуьйцу цо. Адамашна юккъехь дукха адамаш теллина ша. ГӀарабевлла хила болуш болу адаман хьалха гӀарабевлла бевзаш хила болуш болу баккхий Ӏилманаш долуш, дуьненан Ӏилманаш долуш, философаш, кхиберш, кхиберш хаза нехан санна теллина ша, царна юккъехь Мухьаммадал а нийсо еш а, Мухьаммад санна дика стаг карийна ма вац шена аьлла-кх цо. Бусалба дин хӀоттархьама, бусалба дин дуьхьал болх беш хила волуш волчо боху иза. Цул а нийсонна тӀехь а волуш, цо санна нийсо хьа а юьйцуш, цул а беркате, цул а дика адам шена гучудаьлла ма дац аьлла цо. Хьадалийна цо, царах дуккха а масалш хьадалийна цо, царах кӀез-кӀезиг хьадалор ду вай. Царах цхьаъ хӀун ду? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀаьххьара дӀакхалха герга ваханчу хенахь, Делан элчано аьллера аьлла, цуьнан къамел хьадалийна хӀокхо. Элчано аьлла хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀакхалха герга вахана хан ю иза. Ша шуна цхьанна зулам динехь, ша сарак тоьхна, цхьанна Ӏоттар йина, шен зулам динехь, ша шуна хьалха ву шуна, шен асхьабаш тахана шегара чӀир эцалаш дела. Ша шен дина хила долуш долу зулам шегара чӀир эций, оцунах ша хьалха виталаш дий, ша шуна хьалха ву шуна. Нагахь санна ша шу цхьанна сий тӀе кхийдинехь, шен бекхам белаш дий, ша шуна хьалха ву шуна. Нагахь санна ша шун даьхненгахь ямартло йинехь, ас шун даьхни эшийнехь, ас шун эцу агӀонгахьа цхьа бохам бинехь, шегара шен даьхни хьадаккхалашний. ولا يخشى الشحناء, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху тӀаккха, ша шегара хьадаьхчи, оьгӀаз гӀур ву-кх шена элча али ма Ӏеллашний, оьгӀаз эхар шен гӀиллакх дац шуна аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шух гӀолехь верг шена уггар дукха везарг и ву шуна аьлла цо, тахана шегара хьакъ, шен хьакъ шегара хьаоьцун дерг шена уггар дукха веза хир ма ву шуна, я ша цунна хьалха витинарг шена уггар дукха веза ма ву шуна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш дуккха меттигаш хьабалийна цо, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар нийсо еш а, уггар чӀогӀа нийсо езаш, уггар чӀогӀа зуламах ларвелла а, уггар дика стаг хилар билгалонашах хьаялийна цхьа билгало яра иза. Цул тӀаьхьа вуьйцу цо тӀаккха, ша оцу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна хила болуш болу цуьнгара гӀиллакхаш хьаэцна, цуьнгара дин хьаэцна, уггар уллехь хила волуш волу асхьабаш буьйцучу хенахь Абу Бакр схьавалийра цо. Шена цхьа а уммат ца дайна хьуна, элира цо, Делан элчан уммател а нийсо еш цхьа а уммат ца дайра шена, шен цхьа а къонахой ца байра хьуна, Делан элчан асхьабашел а нийсо еш цхьа а къонахой ма ца байра шена аьлла. Халифа хила волуш волу, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьххьара веана хила волуш волу элчан халифа Абу Бакр схьавийца волийра цо. Оцу Абу Бакр Сиддикъ ша дӀакхалхале хьалха, ша дуьххьара халифа хӀуттучу хенахь, бусалбачу нахана хьалха ваьлла, амир хуьлучу хенахь, цо дина хила долуш долу къамел хьадалийра цо, Абу Бакр Сиддикъ боху, хьовсийша тӀаккха. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а ваьлла, бусалбачу нахана хӀинца, элча дӀаваьлча, элчан некъ дӀакхоьхьуш вайна юкъахь халифа веза аьлла, массара а барт хилла. Абу Бакр Сиддикъел хьалхара стаг ма вац вайна, циге дӀахӀотто аьлла, барт хилла Абу Бакр Сиддикъ дӀахӀоттийначу хенахь, Абу Бакр Сиддикъа и хьалхе шега еллачу хенахь цо дина хила долуш долу къамеле хьовсийша. Тахана муьлхха хьалха ваьлла лелаш хила волуш волу стагана боккха хьехам бу иза: «Айюханнас, ай нах», элира цо нахе, тӀегулбелла бара берриге нах. «Лакъад вуллиту Ӏалайкум», тахана шуна тӀехӀоттий ша, ас ша тӀехӀоттийна шайна. «Ва ласту би хайрикум», шух гӀоле хила хӀоттийна вац шуна ша, шуна хьалха валар, шух ша гӀоле хила хьаставелла хилар хьовсийша. Ва ма ву иза, хӀокху умматехь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар диканиг ма ву иза. ХӀетте а боху цо, ша шуна тӀехӀоттийна, делахь а шух гӀолехь хила хӀоттийна ма вац ша шуна тӀе. «Фа ин атаътуллаха фа атиӀуни», нагахь санна, ша хӀинца шуна хьалха а ваьлла, ша дӀавоьдучу хенахь, нагахь санна ша АллахӀан муьтӀахь хила дӀавоьдий, шена муьтӀахь хир ду шу. «Ва ин Ӏасайтуллаха», нагахь санна ша АллахӀан Ӏеса ваьлла, ша нийса новкъа тӀе дӀатолли, «фа къаввимуни», ша нисвелашни. Ша гӀалат ваьлла дӀавоьдахь, ша нисвелашни. «Ас-сидкъу аманатун, вал кизбу хиянатун». Бакъонна тӀехь хилар тешам бу хьуна, харцо ямартло ю шуна бохуша, иштта Абу Бакр Сиддикъа къамел дира цигахь. Ша дуьххьара халифа дӀакхоьттинчу хенахь: «Ал-къавийю фикум даӀифун Ӏинди», элира цо, «хьатта ахузал хьакъа минху». Шух хьал долуш, шуьгахь ницкъ болуш хила волуш верг шена хьалха даьӀахк ву шуна, ша мискачу нехан хьакъ цуьнгара схьаэццалца. Миска стаг шена хьалха ницкъ болуш ву шуна, вукхуьнгара ша цуьнан хьакъ схьаэццалца. «ИттабиӀу ал-хьакъа», бакъонна тӀехь дазалашни, «важтанибул батӀила», доьхнарг диталашни, элира Абу Бакр Сиддикъ ша дуьххьара халифа дӀакхоьттинчу хенахь. Шина шарахь лаьттина и халиф. Уггар чӀогӀа бусалба нах, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа керла дине баьхкина хила болуш болу нах, динех боха герга болуш, уггар кхерам болчу хенахь, уггар хала хан еана цуьнан. Цуьнан беркат бахьана долуш, цуьнан Делаца долуш долу гергарло бахьана долуша, АллахӀ Дала хийла галбовла тарлуш хила болуш болнаш, бусалбачу нахана юкъахь къестамаш хила тарлуш хила долуш долу хьал, и бусалба нах буйна а боьхкина, цхьана могӀарехь латтийна Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цул тӀаьхьа шен ши шо дӀа а даьлла, валар чу вирзина Абу Бакр Сиддикъ, дӀакхалха герга вахана охьавоьжна а волуш, цуьнан тӀекхоьттира, цуьнан йоӀ Ӏаиша тӀекхоьттира, вайн элчан хӀусамнана, бусалбачу нехан нана, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо элира боху шен йоӀе Ӏаишате: «ХӀай Ӏаишат, хӀай шен йоӀ, шу вайгахь хӀун даьхни ду?» аьлла. «Вайгахь хӀун бахам бу?» элира цо. Оцу Ӏаишас элира: «Ай сан да Абу Бакр Сиддикъ, валлахӀи, хьуна мала хи дохьуш, лелош хила лелаш йолу эмкал йоцург кхин хӀара бу аьлла бахам ма бац вай», аьлла. Хьовсийша, бусалбачу нехан халифа ву, хӀумма а дац. Абу Бакр Сиддикъ элира боху: «Ай сан йоӀ, бусалбачу нехан юкъарчу даьхнина юкъа диллахьний эмкал, ма йитталахьний эмкал», элира цо. Ша шина шарахь бусалбачу нехан халифа ву бохуш, ша хьалхаваьлла волчу хенахь, бусалбачу наха шена билгалдаьккхина хила долуш долу, хӀора баттахь луш хила долуш долу и даьхни, и мел ду а хьажий, шен цхьа латта хилла цуьнан, элчано делла, гӀазоташ дохучу хенахь делла, и латта дӀа а дохкий, иза а, шен хьакъ долуш, делла доллушехь, цхьа кӀезиг даьхни и доллушехь, иза а вовшах а тохий, и латта дохка а дохкий, вовшах а тохий, иза а бусалбачу нехан юкъарчу даьхнина юкъа диллахьний шен йоӀ Ӏаишат. Цул тӀаьхьа дӀакхелхаш волу хила волуш волу тӀаьхьа тиша бедарш яра. Ӏуьргаш дийлина бедарш яра Абу Бакр Сиддикъан тӀехь. Ӏайшас элира тӀаккха: «Оха хьуна марчо муха хьарчадо, оха кенца марчо хьарчадо хьуна?» — элира. Хьовсийша, ма боккха боху бу иза, оцу йоӀа шен дега до къамел, дӀакхелхаш ву Абу Бакр Сиддикъ, доккха беркат дӀадовлуш ду дуьнен чуьра. Вукхо элира тӀаккха, Абу Бакр Сиддикъ элира: шена тӀехь йолуш йолу бедар царна дӀаваллайша ша аьлла. Ӏайшас элира: «Ва хьуна тӀехь йолуш йолу бедар тиша ма ю, цхьаццанхьа хьуьйгаш дийлина ма ю, цӀена бедар эца ца мега шаьш», аьлча, «ХӀан-хӀа, Ӏайша, ма эцалахьний шен цӀена бедар, إن الحي أولى بالجديد من الميت, веллачул а тӀех хьакъ ву хьуна цӀеначу духаре, цӀеначу кӀаденга дийна волуш волниг, ша дӀакхелхаш ву ша, ша вахкаваларе, нанасна дӀавоьдуш ву ша, шен цӀена тӀаккха кӀади оьшуш дац хьуна», элира боху цо. Ӏайшас элира боху: «Гонахьа хьийзаш хила йолуш йолу сан да, ша хьуна лор кхайкхи», элира цо. Абу Бакр Сиддикъ элира боху: «Дагаваьлла ша лоьра царна», аьлла. «Ва ваьлла, ткъа хӀун бара хьоьга?» аьлча, «أنا فعال لما يريد», аьлла шега, ша шен луъург деш ву аьлла шега шен лоьро. АллахӀ ву цо вуьйцуриг. Иштта дӀавахара Абу Бакр Сиддикъ хӀокху дуьнен чохь, шен замангахь хаза нехан санна шена тӀаьхьахӀиттина къонахой болуш, хаза нехан санна шайн ницкъ болуш йолу пачхьалкхан хьалхаваьлла хила волуш волу эмир, шен цхьаъ хӀума а доцуш, шен тӀехь шен тиша бедарш санна, марчо меттана и хьарча а вина, АллахӀна хьалха дӀавахара Абу Бакр Сиддикъ. Цундела АллахӀ Дала шен элчане кхаъ баккхийтина цуьнга: «أبو بكر في الجنة», Абу Бакр ялсамане чохь ву аьлла. Дийна воллуш, латта букъа тӀехь ша дӀалелаш воллуш, АллахӀ Дала шен кхаъ баьккхинчарах ву иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цул тӀаьхьа а ваӀа вогӀуш ву иза тӀаккха. Таллам бина, бусалба дин Ӏиттарш, бусалба дин бехда, юкъара хӀумаш хьадаха талламаш беш ваӀа вогӀуш хила волуш волчо гӀо-гӀо боху тӀаккха. Абу Бакр Сиддикъа цуьнах лаца хӀума лоьхуш, цуьнан бахамций, леларций, цо хьукумаш дарций лийхира ша, цхьа а хӀума ца карийра шена. Аллаху акбар! Цхьа хӀума ца карийра шена. Делан мостагӀа ву иза. Цул тӀаьхьа Хаттабан кӀант Ӏумаре карор ю хьуна шен цхьа сахтал аьлла, и талла волавелира ша, сиъ бохк бийца волавелира ша. Абу Бакр, Ӏумар бин Хаттаб халифа волчу хенахь, и волчу Ферис махкара, тахана Иран олуш хила йолуш махкара, хӀокхо тӀехӀоттийна а волуш, хӀокхунна накъост а волуш, хӀокхунна доттагӀа а волуш, хила волуш волу цигара эмир Ӏумар бин Хаттабга шовкъе а хилла, и волчу Мединате схьавеара. И схьавеанчу хенахь, оцу амиро боху тӀаккха, амиру Фарис, оцу Фарис махкара хьавеана амиро, буьйсанна хьакхечира ша Мединате. А буьйсанна хьакхаьччи, Ӏумар бин Хаттаб меттах а ваьккхина, са доӀуш хир ву-кх иза. ХӀинца ша меттах а ваьккхина, массо а хӀума а дина, хьийзо вац ша. Делан элчанна уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маьждиг чохь Ӏибадат дина метта дӀавуьжур ву ша аьлла, Равдат маьждиг чу вахара ша боху. Ша чу ваханчу хенахь, бода бара оцу чохь, хӀинца санна селлонаш мичахь ю. Иза цхьана боданехь, цхьана угалехь, вуно чӀогӀа велхаш цхьа азнаш дара боху. И муха велхара хьуна аьлча, масал далийна оцу амиро тӀаккха. И муха велхара хьуна аьлча, шен цхьаъ бен воцуш хила волуш волу доьзалхочун, шен карахь волуш урс хьаьхна шен доьзалхо вийча, и нана муха йоьлхур яра, оцу кеппара воьлхуш цхьаъ бан вара хьуна боху. ТӀаккха иштта оцу азна вахана, герга а вахана, оцу боданашкахь волу иза, цуьнан герга а вахана ша, элира боху цуьнга: «Далла къинхетам бе хьоьга, хьай Делан лай, ва мила ву хьо?» аьлла. Оцу юккъера цхьа жимма хан яьлча аз деара боху. Уггар бусалба дин тоьлла, уггар бусалба дин чӀагӀделла, оцу замангахь йолуш йолу хаза нехан санна, даккхий эскараш хӀаллакдеш, яккхий шахьарш хьаяьхна, баккхий мехкаш хьабаьхна, уггар ницкъ болуш йолу хан ю шуна иза, бусалба нах. Эцеран паччахь ву амирул муъминин Ӏумар бин Хаттаб ву хӀара воьлхуш верг. Оцу юккъе йолу аз хьаделира хьуна, ша Делан лай ву ша, Хаттабан кӀант Ӏумар ву ша аьлла. Бусалба нехан паччахь ву ца боху цо, ша амир ву ца боху цо, ша хьалхара стаг ву ца боху цо, Делан лай Ӏумар ву ша аьлла мохь белира боху цуьнга. ТӀаккха вукхо элира боху, хӀара волчу хьошалгӀа веана хила волуш волу хӀара: «Вай Ӏумар, Дала къинхетам бе хьох! Дала къинхетам бе хьох, Ӏумар! Ша иштта хьанех ма ву ша, ша хьо волчу, хьо ган шовкъе хилла, Ферис махкара хьо волчу хьавеана, хьо буьйсанна меттах ца ваккха, хьох къа а хетта, къанвелла хир ву-кх иза», аьлла, хӀокху чу веана Ӏаш хила волуш волу хьо метта хьа а веана, воьлхуш ма ву, кхана лийр волуш санна, элира ша боху. Юха цул тӀаьхьа Ӏуьйра хан хиллалц Ӏумар воьлхуш, цуьнан велхарх кхин чӀогӀа асар хуьлуш ша а воьлхуш, Ӏуьйра хан хиллалц дилхира шаьш. Оццул чӀогӀа тахӀажжуд ламазаш дира шаьш. Ӏуьйра хан хилира. Ӏуьйра ламаз дина цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттаба тӀаккха бен шена мара ма ца иттира боху цо. ТӀаккха шега вист ма ца, тӀаккха вист хилира иза. ТӀаккха ша Къобалвина, тӀе а эцна, и а эцна, шен хӀусаме дӀавахара иза. Бусалбачу нехан паччахь, мел хьал долуш ю оцу хенахь бусалба пачхьалкх. Ша волчу а вахана, шен хӀусамнене мохь туьйхира боху цо, хӀара хьаша а чу а валийна, хьанех аьлла, Умму Кулсум юкъа са гал ца ваьллехь, цуьнан хӀусамнана, вайгахь яа хӀума юй аьлла. Цуьнан хӀусамнана элира боху: «ХӀай Ӏумар, цхьа дакъаделла кхалларш ду вайгахь, цхьа жимма а зайт даьттий ду вайгахь. Кхин хӀумма яц вайгахь». Аллаху акбар! Ма боккха боху бу иза. ХӀара дуьне даккхалур доцуш, хӀара дуьне даалур доцуш бахана бац и къонахой, бусалба вежарий. ДегӀан лаам боцуш бахана ма бац уьш. Ялсамане шовкъе хилла, сайн коьрта Ӏалашо АллахӀ реза вар, сайн коьрта Ӏалашо ялсамане яккха хилла дела. Иштта бахана бу уьш, иштта къе а болуш дӀа. ХӀара дуьне ца лоьхуш дӀабахана бу уьш. Хьан дахьа, шен хӀусамнана и кхаллар, и зайт, долуш долу зайт хьан дахьа аьлла, и кхаллар дакъаделла дара, и кхаллар боху оцу амиру Фарисо. Дакъаделла, шен кара хьа ма эцнехь кеглуш дара иза. Шаьш ма и детта чу а Ӏуьттуш, иза а диъна, охьахиъна, иштта Ӏаш волуш. ТӀаккха элира боху Ӏумарс: «Хьо вар бахьана хӀун ду, хьанех?» аьлла. Вукхо элира боху: «Ӏумар, хьо ган шовкъе хила веана ма ву ша. Хьо ган шовкъе хила веана ма ву ша оцу махкара хьа. Шен хьоьгахь совгӀат ду, Ӏумар. Ша шайн махкахь бен ца еш хила йолуш йолу цхьа мерза хӀума ю ша хьуна еана, цхьана банке чохь еана». Иштта аьлла, иза хьалха охьа а елира боху цо, шен агӀон тӀе схьа а эцна, кӀорниг чуьра. Ӏумар бин Хаттаб хьовсийша тӀаккха. Чохь дакъаделла кхаллар ду уьш Ӏаш хила волуш Ӏумар бин Хаттаб. Массо а бусалба нахана еаний ахь кху Мединатехь болчарна, ца еана ша. Вала оьгӀазвахара иза тӀаккха, шена хӀунда еана хьа иза. Ара а валий, мискачу нахана дӀасаекъа иза. Иза цуьнгара хьа ца ийцира боху Ӏумар. Иштта дуккха а охьа дуьйцу оцу накъосто, и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ялсаманца кхаъ баьккхина хила волуш волу Ӏумар ибн Хаттаб, иштта охьа вуьйцу-кх цо. Дуьнен чохь воллуш, «Ӏумар фил джаннати» аьлларг ма ву хӀара. Ӏумар ялсамане чу гӀур ву аьлларг ву хӀара. Иштта къонахой охьа а бийцина, цул тӀаьхьа хӀумма ца карийра шена аьлла-кх цо. Бусалба дин Ӏоттаре хӀумма ца карийра шена, цул а нийса дин ма дац. Цул а бусалба наха адаман хӀу латта букъа тӀехь оьшуш дин ма дац. Нагахь санна оцу динах тасалахь, адам ирсе дехар ма ду, декъала хир ма ду иза аьлла, цул тӀаьхьа ша тоьшалла до шуна, хӀара ислам нийса дин хилар, ша тоьшалла до шуна АллахӀ цхьаъ хилар, ша тоьшалла до шуна Мухьаммад цуьнан бакъ элча хилар аьлла, ийман делира боху цо. Цундела, бусалба вежарий, вайна хьалха дӀабахана хила болуш, вайна хьалха ваьлла хила волуш волу вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀумангахь хаза масалш гайтина шуна вайна, хаза гӀиллакхаш гайтина шуна вайна, оьздангалла, къонахалла, хаза гӀиллакх гайтина шуна вайна, бусалба вежарий. Цо Ӏамийна хила болуш болу цуьнан асхьабаш, иштта хаза масалш гайтина шуна вайна, ай бусалба вежарий, вешан царах масал оьцуш, вешан доьзалш царах тарбан гӀерташ вай къахьегахь, ай бусалба вежарий, оцу замангахьа цаьргахь хилла долуш долу ирс. И хир ду шуна вайгахь, тахана ирс дац шуна, бахамций дац шуна, хьалхенций дац шуна, хьуна тӀаьхьа хьалха бевлла, хьуна хьалхара тӀаьхьара бевдда дезаш нах хиларций дац шуна, ирс АллахӀ Делаца гергарло тасадаларх ду шуна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала зулам дарх Ӏалашдойла вай. ХӀунда аьлча и зулам АллахӀ Дала ма-аллара, зулам деш вац ша, шуьгара зулам дезаш вац ша, боху, ай бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.